Phek angse chochede ya bondi. Kove rong dopik yo. Hello everyone and welcome to my YouTube channel, Karbi Anglong Vlogger Boys. So guys, pini vlogs abangke neli background theklong be langme khangjang. Konat arong ma labangke neli details nangthanpo, labangke neli non ta kejui yo, inutvet mask alo. Mane de, aduk do mati di lasi mask abang chot ponlok. Lasi non neli kejui dam lake dak neli ni hem kevangpi hadi sono Chokihola hadi. Dokhora Bey arong. Non neli lapu neli aphi abangke kosonlo Cheharlangso pu arong hadi kedam tovar lo. Lasi neli back camera paklang mo jongsi lang mesen balon tai nangtum labangso video pachedun non. Non ya video le lang. Oh, lahenlo Chokihola pirthe hadi yo. Langmepik an. Mane Karbi Anglong sitame upland lo dalam thuke. Domepik an. Ha lapu be theta inglong do. Mar abang lahai ke tovar hidi ajo. Kelang ning sampik an, upload thepik an. Neli non kejui mi bike lapu lom. Nanglang non a vlog jongsi lang mesen mate nangpachedun thoi non labangso vlog along hadi. Choningri lo nanglitum aphan. Okay, non ne dam lo ha lapu abangke Cheharlangso nangthulo de. Ha lapu pirthe hadi Cheharlangso jaga la. So, non ne dam lo, a video nangpachedun ko. So guys, pini a vlogs abangke neli lasonsi pudam kangtung ho. Hala neli phu along neli kedam do mane dia chukan kedam he. Halaso vlogs abang neliphan penang mane to nang support dunlo lapen ke nanglang dun abang sitame penang dolo. Lasi choro parpik lo nanglitum aphan sitame hadi neli la-an langji abang ongji mene pu chematha de sitame nangtum kanghon kejinso pen la-an nanglang dun apot neli ning chingduklo. Lasi non ke neli belek apart dothulang laso neli phu along damthulang mane sang pen neli thonamji pu hadi. Halaso vlogs along sitame nangtum nangkelangji aphan sitame nangtum aphan choningri lo. Lapen ke la-an sose neli sitame phrang bom thekji aphan nangtum sitame nang support dun non. Neli sitame hadi mane Karbi Anglong along ke YouTuber mate 10 million plus kele ke majok sitame avelang, ako 10 million plus batlo 1 million kele mata kompik lang. Views to lang, subscriber ke lele lang mati di. Lason thakthak si ilitum sitame kepaphrang bom thekji aphan nangtum nang support dun tha. Lapen ke komane jongsi actor actress chemanji pulo tangte ke support ke kenangsot mati di. Lason thakthak si neliphan sitame neli sitame dream ke YouTuber mati di. Lason thakthak si keman thek pame thekji aphan nangtum sitame nang support dun tha choningri lo. Lasi pini a video jongsi lang mesen mate subscribe ingnon, lapen ke share ingnon, lapen ke like, comments nangtum tengne ire non, lang mesen mate comments nangthan non, neli a video paklang man thupo non ke a video le lang pon nang. Guys, langmepik yo, lake fishery dolo, number abang lapu abangke kelang a place lok lo jo, langmepik an, athoi thepik an, kedo ning sampik laso arong. Ja ho. So guys, lahenlo yo neli ni di hem abangke. Bari thepik an paklang manpo. Oh, lapu abangke tovar lo. So, non ke arlo lelo dam ante. Ya. So, dopik an di arong abang hedi mane kedo ning sampik. So, ये देखो guys. Lalo, ni hem lo. Jo lahai ke kove bari lok lo. Jo, thengpi le dopik, kove dang da thepik an. Oh. Bari dang thepik yo. Thengpi ta dopik an bari bari. Labang ke nini akleng do hem lo. So. Yao. Kove rong dopik yo. Bari dang thepik an, namak lawan po. Arlo le dam nang non ke. Jo. Thengpi rong ta bhari bhari. Thengpi rong thepik pik an jo. Kejor me thengpi side, thengpi keme side lo. Jo. Lapu-an ke bari lok lo. Jo sa ta do, anpar ke thengpi ta thepikpik ya. bari bang thetan pi hai. Lason lason kove arong abang dopik an. Anke lapu abang ke chek bari. Lapu phar ke chek bari lo. Anke lapu abang ke kove bari lo. Jo. Nangtum theklong pon nang pon nangpo. So non abang ke lake fishery lo. So fishery ke pachu het lang bon ketho ta nini te di. Ke lasi nephan ta nangjui tha he. So si abang jui neli. Jo. Arnisi ketho fishery lo lake. Jo. A place lang mepik an chuke la pirthe di kedo ning sampik. Mane hala ari abang ke inglong. Anpar abang lapu abang ke thoi lok ya di. Jo. Lang mepik a place. Pu abang ke rong lok lo. So, non nang nangpaklang pon ponpo. Video le lang pon le. Phak kethe ren ti. Phek angse ke chochede ya bondi. Oh. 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 Phak dopik yo. Johnny dak ta. Ui. Hala ke kethe abang lo. Kecho lo lake. So, lang mepik yo. Guys, pini a-vlogs ke lang lo, la-an si kangton lo. Jongsi laso vlogs jongsi lang mesen pute subscribe ik tha neli channel aphan, lapen subscribe kelang atum pute non si nangkehumri mi lang pute subscribe pon ik tha. Lapen ke like, comment, share pi ik tha. Lapen ke neli sir mi la-an si aphrang paphrang pon thekji aphan di nang support ik tha. Choningri lo, kardom.